alanglitum mathasi, puthot methang methang asong pen che-osi, la APHLC along pen nangchepa-okdunji aphan alangtum nangbarlo. Lasi ladak amen le tarampo lapen aparty amen le tarampo, anke nanglitum dak aphrang vang pen nangkarjapji aphansi nanglitum aphan choningri ponlo. Si aphrangsi lake lahelo, Sri Doloi Tisso, alangli ke BJP pen. Alangli dak vang-ikpo. Doloi Tisso alangli BJP asong pen che-osi, alangli pini APHLC along le vanglo. BJP non charibom setame alangli lahai, pini ni avarsai ta nangne pu pen, kelong isi cherai thip nangji pu pen alangli vanglo. Doloi Tisso alangli ke BJP pen lo. Lapen ako dothulang Roton Kro, alangli sitame BJP pen lo. Roton Kro, alangli sitame vangpo. Alangli sitame council charibom, EM kadokave ta do setame lahai ke, khei longri cherai komthip ave pu mathasi, alangli BJP pen che-osi, alangli pini dak APHLC along nangchepa-okdunlo. Roton Kro. Lapen dothulang ilitum, Karisma Tissopi, alangli ke Congress pen. Alangli sitame vangpo, dak nang-arjappo, alangli sitame vang-ikpo. Alangli methang asong che-osi, pini pen ke khei longri kecherai komthip, la APHLC an cholo pu mathasi, alangli methang aparty che-o pen APHLC along pini nang join unlo. Alangli ke Karisma Tissopi, alangli helo. Richard A P Sene, Congress pen. Lapen dothulang ilitum, Mister Maiso Teron, alangli ke independent pen. Kedamtang alangli independent alongsi cherapdunlo. Si non abang ke alangli Maiso Teron vangvelang di. Lapen dothulang Srimati Rani Beypi. Rani Beypi ta alangli ta vangpo, alangli ke Congress pen. La National Party ke cheplang pelu pensi alangli, Rani Beypi sitame alangli Congress pen che-osi alangli vanglo. La alangli lo Richard A P Sene. Lapen Phul Rongpipi, di. Lalu di. Phul Rongpipi, alangli sitame Congress pen. Alangli ta methang aparty pen che-osi, pini APHLC nang join nanglo, Richard A P Sene. Lapen ako, Torosing Tisso, alangli ke BJP pen. BJP lake, haladak ke keche kepe atum pen dorap tur party. Apotsi salat jong methang adet longri cherai kom nangji pu alangli helo. Si Richard A P Sene alangli pa. Asik isi pen. Lapen ako dothulang Kamsing Ingti, alangli tame BJP pen lo. Kamsing Ingti, alangli ta BJP pen che-osi. Di, kadokave methang alongri adet cherai komthip nangji pu pen mathasi, alangli sitame puthot, alangli BJP pen che-osi, pini APHLC nangchepa-ok tanglo. Richard A P Sene. Lapen ako dothulang Joysing Rongphar, alangli sitame BJP pen. Joysing Rongphar, alangli sitame methang aparty, council kachari dobom lang sitame che-osi, itum det longri cherai komthip nangji pu pen alangli mathasi ilitum along nangchepa-oklo, la alangli helo, ilitum Richard A P Sene nang Joysing Rongphar, BJP pen che-osi alangli nangchepa-ok tanglo ilitum along. Rajen Tokbi, alangli ke Congress pen. Rajen Tokbi, alangli sitame vangpo. Non mass joining, non live. Rajen Tokbi, alangli sitame Congress lake National Party pina, apotsi la che-osi ilitum along nangchepa, alangli helo, Richard A P Sene, lapen Boron Tisso, alangli tame BJP pen. Boron Tisso, alangli vangpo. Alangli helo, khei longri apharman itum arjap thip nangji, lapen keche kepe atum pen dorap tur nangne, lapen halatum pen kedo ke ale ave pu mathasi, pini APHLC nangchepa-ok alangli helo. Richard A P Sene asik isi pen. Lapen ako dothulang ilitum, Srimati Rekha Tokbipi, alangli sitame BJP pen lo, apu an nam chechet tame nanglitum pu, sa pu, kekjon tame lo. Pan nam chechet tame. So-arlo atum aphrang damji no kalite. Leni thakdang nanglitum kalang. Lahelo Rekha Tokbipi, Richard A P Sene, BJP pen che-osi alanglitum puthot APHLC nangchepa-okdunlo. Lapen ako dothulang Khoi Teron. Khoi Teron. Alo panam bo panam itu. Apa nam tha? Panam tha. vangpo. Alangli alangli helo, lake kedamtang alangli ke independent alongsi cherap lo sitame, independent lake angkur apulong ta ave apotsi, APHLC along nangji pu pen mathasi alangli vangjuilo. Lapen Homsera Terangpi. Homsera Terangpi, alangli sitame kedamtang an ke independent alongsi cherapdunlo. Independent lake cheplang pelu pusi, khei longri cheraikom along nangji pusi alangli vanglo. Lasi Richard A.P. Sena alanglitum aphan sitame. La alanglitum helo, lasi alanglitum aphan la Central Committee pen, itum asar japonsi dengponpo. Hala poho vanpo, hala poho, sala itum asar parvak pon na. Hala poho dolo ma ho, ready lo ma ho. Dak van-ik den hala poho abang. Light damji na, light damji na. APHLC long live! APHLC long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? APHLC hai alo! APHLC hai alo! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Chokpo. Sitang ma itang te. Itang, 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 itang po.